Sadag. Napalabas, saan ang maipapas ni Misty ti saem amarikrik nana, gapu iti panangikalay sa ni Albert ken ni Laika. Pinanggepayan ti balasang akitlen ti bukod na abiyag, ngem na panunot na, adinan maipatungpal ti plano na amang riribok, no awanan daytoy. Iti sabali abangir, nagsubli da Laika ken Albert iti balay tinawd-udi. Pinasabtan ni Doña Caridad iti sao ni Albert, ngem napanunot na asigurado ang maaklon ng tumitlaeng ti panagasawa da ken ni Laika. Kabayatan na, nagsarak da Don Fausto ken Don Amado, ket napagsaritaan da ti maipapan ken ni Misty. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Amom ka di anakarkaro pa'y amadanagan. Nukas dyan nga awan ti mading ay pakpakitan ni Misty. Anya? Day tatiag pa iso, Panyero. Amkak namin nga ang mga ano da sa bali ang plan-planhun na. Iso akas dyan na ulimak. Oh. Hanggang sapay lang kumatawan. Iti kasta, agbalinan ananayas ti amin. Kuma, Panyero. Kaya't no bilang takasta ti mapasamak. Panagkunak, inutak matan nga ipamuspusan ti amin. Tapno maibagakon ka ni Misty ti agpaiso, maipapan ka ni Laika. Panyero. Day tati rumbang saan ka di? Husto ka, Panyero. Ngamin. Saan matkat nga iti agnanayon, kat may limod mo ti may papan iti day taabanag. Day tamat ti pampanunutak, Panyero. Ngam no bilang agpagunggan ni Misty no maamuan na aputot mo ni Laika iti day di Salome. Anya ti aramidam. Saan akong ngagdanag nga oray agpagunggan ni Misty. Amok ngamin adinan to kabailan apasakitan ni Laika. Tada ni Albert nga asawa na amang isakit kun kuana. Panyero. Iso nga ita, Panyero. Saan ako na madanagan nga uray maamuan ni Misty ti amin. Tamok anatalgadan ni Laika. Saan na basta maidadanas ti asino man. Kaputaadan ni Albert amang isakit kun kuana. Amom ka di mas daawakin ka ita, Misty? Apay, Dan. Dandan isaan ka matagtagar eh. Pudno nga mumay ka dito'y opisina. Nga masansan mat nga dayo tinakaiturungan ti imatang mo. Agpampanunutak ngamin. Ha? Kayat ko ang maplano anaimbag dagiti naskan nga aramidak. Iti kasta. Kat sa anak nga agbidot. Talaga nga rod apatuluyam ti panggap mo? Rombang lang, Dan. Sa anak anaguli maklatan para iti awan. Misty? Kat daytoy titandaanam. Amin anang traidor kanyak. Balsak. Ha? Makla at daamin iti wagas ti panang balas ko kadakwata. Laika, balasang ko, papaayaban na kan ni Albert. Laika, umay ka kanon kuna ni Albert. Mangantayon. Albert? Laika? Ha? Sika? Sino ka? Diyos ko. Dinakmanen am-am mo, balasang ko. Saan ka nga mo? Sino ka ngamin? Sino ak? Anya ti aramidak dito eh. Barok,
Nakaturugan ni Laika. Makapadanag ti kasasaad na ita. Ninamnamak mo't kit din tikas dyan mapasamak na si Mang. Ta di pa'y laing. Inyo na'y unay ti doktor. Tikas dyan nagbalin na dyan. Barok, Iso na laing takas la kumarkaro mo't din tikas sasaad na. At dapat dagiti gundaway. Kasla ubing nilay ka. Nakain-inosente no kasarsaritam. No daddo mamat. Sana pulos ng sasaw. May sa tinakaiturungan ti imatang na. anya. Day tatagpay so, nana si Mang. Ngam sa anak nagbabawi ang ikalay sa kankwana. Gapot ay ayatak nilay ka. Kat nakasagana ak nagsakripisyo. Kan agsagaba para kankwana. Nabayagan day na udi a panagsarita tayo tinalapat, misti. Ti kayat ko. Agsublit tikas iti sigod. Saanan ngagsubli iti kas iti sigod, Papa? Ta saan matan ama isubli pa'y tinapalabas? Anyat kayat mo asawan. Addan asawa ni Albert. Dayta ti agdadata a kinapudno itan. Kayat ka di asawon dayta, analaos pa'y laang ti sakit tinakam mo. Gaputa saan anatungpal ti saritaan mi idi ka ni Panyero Amado. Anya iti panagkunayo, Papa. Pinangnamnamadak iti. Inkariyo kanyak asyak matlaang ti ikasar ni Albert. Ngam anya tinapasamag. Insukat nak iti may salaang ababaunan. Iha kasayaatan no aklo na mo ti amin. Saan ka nga agbyag iti natalinaay? Nodyak agbyag iti natalinay. Siguraduak akas tamat lang ti mapasamak kadakwada. Maniya. Sa anak ngagpaatiw, Papa. No pinasakitandak iti kastaunay. Saan lang adoble ti sakit nga isublik kadakwada. Hoy, babae. Kasarsarita ka. Sumungbat ka no kasta kasarsarita ka. Saan kang agbalin abastos? Tada ka pa'y lang iti unag ti balay ko. Hoy, Laika! Sigudan anadagsan ti darakan ka. Sika babae. Isaad di mo kumandagdagan. Tauray pahinuin kasarnakan ti anak ko. Saan ka pa'y laang anaklon? Senyora, Amo matgayam ti sumungbat? Ngam apay adinak sinungbatan na dagos? pasensyakan, senyora. Ala, tumakder ka dita taad da ipaaramid ko kan ka. Saan ka ngagsin senyorita ditoy? Tawan apulos ti karbungam. Si Mang, ayan ni Laika. Itay pa'y mutlang aro da sapsapulak, senyor. Ay, madanaganak pa yan. Anya, napananan ngay. Senyor, Ang mga nakarwarmatan iti inaladan. ay saan kumamad? Tanusim kan ti sakit na, santo nakarwar iti gate. Ang mga niya pa'y ti mapasamak kan kwa na. Si Mang, Sigurado akaungatnak ni Albert no sumangpat, senyor. ikagumama sa pulan ni Laika. Sana rumbang nga dadagas ang mapasamakan kwa na. Napalalo mo't ipanagdanag mo, amado. At dalang papaaramid ko kanilay ka, ije bodega. Anya, pinagtrabahom ni Laika? Anya ko matidakos na. Talaga ka di adi kag pampanunot karidad. Apay a pinagtrabahom je manugang mo. Saan ko manugang dayjay? Babaunan tayo ni Laika.
Talaga sa bali ti ugalim, Caridad. Agasawan da Albert kan Laika. Uray balibaliktadam ti lubong, manugang tanilay ka. Saan? Babaunan laong dayjay a babae. Babaunan! Naawatam? Awan anyaman na kanyak dayjay, papa. Laika, iha. Nalagan laang matim patrabaho kanyak ni senyora. Mama. Mama, tiyawag mo kini Caridad, iha. Saan na kayat dayta, papa? Iso atong palan tayo laangan. Amang ano nakarakaro pa yung agungat. Nas ka na maamuan ni Albert ter aramidan kan katinana. Saan? Pangasiyo, papa. Anya? Di yung laangan ibagbagakan ni Albert ti amin. Sana balit ka ba alakmat? Hanggang sana rumba nga pagtrabahon na ka. Nang runa ka. Anya, papa? Awan, iha. Sana bale. Kasaritak ni Caridad. Talagang amin asan arumbang ter aramidan na ken ka. Sinara ka, tada kayat ko apaaramid kan ka, Dan. Sir Fausto, Sana may libakan ka ti amin. Ket up mo. At adapay nga gibagbagakan ka ni Misti iti parikot nangam iti siyak nga amana. ha? Anya ti kayat yu asawan, Sir Fausto? Kaya't ko mailiwliwag ni Misti ti amin. Diyak kayat na makaaramid iti banag anakarkaron apagramutan ti parikot. Ha? Adayon tinagteng mo, Dan. Imasinsokan. Panagkunat. Kat maibagay kan ni Misti. Anya? Napanagnakakmatan ti kabaalam. Isokit dawakan ka. Pilitem a maibaw ingken ka ti panagayat ni Misti ka ni Albert. Tapno iti kasta. Ket aguli makmatan ti lubong na. Agsakit man ang ti ulo, Albert. Anya? Abay niya kastuyak matan. Anya ngayon daytoy. Di ka makso. Mabit lang ha, tapag tumaran kay Tiagas. Diyak magustuhan daytoy ang mapaspasamak, Albert. Madanaganak. Anya ti kayat mo asawan? Madanaganak. Amangan numapanawan kan iti mabiit. Dagijay manen da Albert kan Laika. Madlaw ama di manen tirik na ni Laika. Katnimat Albert. As asikaswan na latati buisit a babae. Amupay. Amangan no agpampambarlaang day taalay ka. Tanoawan mat ni Albert kat saan mat akasta. Dakkel ti pamatik nga al-alilawan na laang ni Albert. No adda ti anak ko, kampay idi, dumikar ti sakit ti ulo na. Ngam no awan ditoy ni Albert, mayat matidjar na. Iso asaan ang makalisi kanyak day ta babae. Parigatok, tapno agnakam. Sinukirnak ni Albert gapukan kwa na. Iso nga aramidak mati amin tapno saan anaragsak day ta babae. No agal lalangit man tiragsak mulay ka. Idiin kasarna ka ti anak ko. Siguradwak nga agbalin nga impyerno ti biyag mo. Idi ka adan ditoy. Agbaligi nga tati plano ni Doña Caridad. Gagayam, di uliwayan adenggen, tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas,
Iti panagsarita da Don Amado ken Don Fausto. Nakuna tinaud-udi nga uray maibutaktaken ti palimid na aputot na ni Laika. Awanen ti pagdanagan na, gaputa muna anatalgeden ti kasasad ni Laika, ket sigurado asaan abaybayan ni Albert. Iti sabali abangir, mas daw ni Dan iti kinaulimot ni Misty. Ngem kinuna ti babae a plan-planwen na. Noan niya ti kasayaatan nga aramiden na. Kabayatan na, mapalpaliw ni Doña Caridad tinalaos a panangas asikaso ni Albert kenil Laika. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadar! Amukpay. Ang mga nuag pampambarlaang day taalay ka. Tanoawan mat ni Albert kat saan mat akasta. Dakkel ti pamatik nga alilawan na laang ni Albert. Noad dati anak ko, kampay idi kat dumikar ti sakit ti ulo na. Ngam noawan dito'y ni Albert, mayat matidjar na. Iso asaan na makalisi kanyak day ta babae. Parikatak tapno agnakam. Sinukirnak ni Albert gapukan kalay ka. Iso nga aramidak mati amin, tapno saan kang agragsak iti sidong na. No agal lalangit man tiragsak mo, idiin kasarna ka ti anak ko. Siguraduak nga agbalin nga impyerno ti biyag mo. Iti kadam ditoy. Aramidak ti amin. Aging gamauman ton ni Albert iti sitwasyon. Kat agdisnodon ton amang panaw kan nilay ka. Ha! Jak itulok aday ta amo tchat-tchat ti agragsak. Jak itulok nga isukit din ti agnumar iti amin akabaulan nga ipaay ni Albert kan kuana. Kumusta ang tirignan? Mayatan, Albert. Saanin ang nasakit ti ulo? Nakaginawa ak, apaman a pinagtumarnak. Laika, Agyamanakan ka, Albert. awan tirong mga pagyamanam. Pagrabangak ti mga sikaso kan mang taripado kan ka. Madandanagan ak. Apay, Amang ano mapanawan ka iti mabii. anya, Kinapudno na, Albert. Diyak kayat na ito'y mapaspasamak kanyak. Tati arapaap ko. Kat pagserbian kay itong palbiyak. Ngam kastuyak mutin. pangasim Laika. Di ka kumaksaw iti kasta. Saan na ka mabali na panawan? Taramidak ti amin. Tapnog talinahit kay ti denak. Kasanon no kumaro ti kasasaad ko. Ha? Bagik na ito'y, Albert. Siyak ti makarik na no kabailak no saan. Dahito iti tandaan ang Laika. Uray ni patay. Lapdak ang mga agaw kan kamanipot kanyak. Albert. Kasta ti panagayat ko kan ka. Jak itulok nga da makaagaw kan kamanipot kanyak. Nga uray pa'y ni patay. Nalabit ang napanagnakamon, no kasano ti panaginayat da Albert ken Laika. Nang runa di anak ta, nalaos ti panagayat na kini Laika. Anya a panagayat. Kinamaag dayta, amado. Caridad, Talagamot saan ka di. Agasam tag sakripisyo kit din ang mga asikaso kan magtartaripato kan nilay ka. Idinto tano ni Misty ti inasawa na.
Sigurado natalgad ti kasasaad na. Isu ko mati pagserserbian ni Misti. Saan lada ita? Nakarkaro pa'y kumaabumaknang. Gaputabaknang ni Misti. Kakaiso na nga anak ni Fausto. Heredera. Talaga gaya mapasiglatan na kinabaknang ti adday ti panunot mo, Caridad. Anya. Saludsudak man kan ka. May tugot mo ka di ti kinabaknang nga ibagbagam, no ipulang mon ti bulod mo abiyag. Anya. Saan mo to maitugot ti kinabaknang mo, Caridad? Iswasan ko maapasig ana materyalan abanag ti pampanunutem. Gaputa mapanawam to amin dagita. Delikado. Jakla pagarupan ari kisain ni Misti. Dagiti agkakapatag a dokumento nga intalag na kanyak. Ay, ang mga numabistunan tinaramid ko. Saan ang mabalinday to'y? Dan, Ha? Ay. Apay, Misti. ipaknimot lang dagito eh. Diyak mayulo ti mangbasa amin kadagita. Agsakit ti ulo. Sige, Misti. Si kantomot ngamin. Kalaat matlatan nga impairwar mo dagito apapeles. Nabayag ngaminan ajak nakita dagita. Adadalang iti safety cabinet. Mabalin mo ari kisaan. Anytime. Basta ipaknimon. Talaga ajak mayulo tar aramidak. Sikat ti matong pala. Ay, naimpaglakit din. Impagarop ko no mapisto ako. Amuklatan. Napatag ti makagapo. No apay akinid daw mo dahito ya panagsinnarak ta Panyero. May papanday to iti kasasaad ni Laika. Anya. Apay Panyero. Anya ti maipapan iti sitwasyon na. Bayat ti panaglabas ti aldaw. Manmadlaw ko ako markaro ti sitwasyon na, Panyero. Anya. Manon nga espesyalista ti kinonsulta ni Albert. Nga magpapada ti opinyon da. Basol ni Misty daytoy. Panyero, No di na ko mainaramid ti kasjay. Saan ko mamot nga agbanag akastoy ti amin? Laika, ibagamlaeng no adda masapul mo, ha? Nana, saan dak ko maabambantayan? Saan lakit ti magusto ni senyora no makita na asyak ti as-asikasuam? Laika, Kabaalak mo ti bagikat, Nana. amok akabailam. Hanggang di nakmalapdan ang mga sikasuken ka. Di ka kayat abaybayan. Nana, Kan may sa, jakmat baybayan ti trabahok ditoy. Isu nga awan ti rumbang apagdanagam, Laika. Ngamin, jak liwliwayan nga aramidan dagiti trabahok ditoy. Amuklatan, amado. Ni manen Fausto ti rason mo kanyak. Husto akadi. ha? Rimuar kalatan na di ka man lang nagpakada kanyak. Ngam amuklatan. Ni Fausto ti makagapo saan kadi. Andala napatag nga inaramid mi. Pasensyakan, no jakon nakapakada itaykan ka. Kunak tupay kat. Awan mo't dakas na iti iruruar ko. Saan ka di? Awan, anya ko matidakas na ngay. Caridad, Total, maaramid mo mati amin na kayat mo. Asino ako mamot ngay amang lapad kan ka? pinanawan na kon. Anyan ni Caridad. Talaga timmangkenan ti kinaalas ti ugali na. Nagsapakan sa itaay ha. Nakaskas na ako kadi, Papa. Misty.
No marabianak nga agawid, si Taranak. Ngam no masapak, at dalat tamot ti maibagam. Anyan, misti. Talaga ka diya kasto'y talatan iti agnanayon. Apay, papa. Saan ka pailang anairwam? Tinasaya at inka ni Jesilet mo. Awan mo't lang ti kwenta da ito'y apanagsarita ta. Ngamin, diya kon mauawatan ti ugalim. Albert, nakaturugan ni Laika. Nana si Mang. Amok amadandanagan ka. Gapo iti mapaspasamak kan kuana. Jack ilibak day nana si Mang. Nang runak at kanayon ng ibaga. Nga mga numapanawan na kano. Anya, Day tatagpaiso nana. anya. Day tatagpaiso nana. Banag ka nakarkaro namang ipapa ay kanya kiti danag. Kumapoy ti pakinakam ko. Tunggal kas ti mangmangag ko kan kuana. Saan arumbang nga ipakitam nga agbalin ka analupoy, Albert? Tandaanam, si kaita ti ayan ti pigsan ni Laika. Si ka ti pangalalaan na itikirad ti pakinakam na. Nana si Mang. Nalabit apan nubok daytoy iti ayan-ayat yu atwa. Kat sapay la kuma taagbalin ka anatibkar. Takas itinakunakon. Si kaita ti sadag nilay ka. Kas iti sigod latta ni Ma'am Misty, sir. Sana matagtagari. Agtrab-trabaho, ngam nadnadlaw as sa bali ti linaon ti panunot na. Kasta ka di, Dan. Wan, sir. Apay ka di. Kaya't ko kumakasarsarita apaman na si Macbeth. Ngam sa bali ti Jarna. Sa bali ti panagsungsungbat na kanya. Iso at yakon kinasarita. Kasta ka di. Uwan, Dan. Tano impilit ko ti kayat ko itay. Abangan nagsubang kami manan. Sir, Iso ngay nawagan ka. Takayat ko kumati makidamag may papan kan kuana. Agam husto mo't lagayam ti pampanunutag. Ipagarap ko lang amin no sa balay ti kanay kay na iti opisina. isomot lang nga iso, sir. Nuan niya ti madmadlaw yu itaatignay na. Isomot lang ti madmadlaw ko. Alang arudan. Agiamanak, Dan. Bye. Bye. Saan arumbang agsigsigurado ak? Oray no kasjay ti mapaspasamak ken ni Misty ita. Naskan nga ganadak. Ay, tinasayat. Awagak ti abogado akakunsabos ko. Albert, mabalin ka di adito'y kalaang abay ko. Ha? Pangasim. Kaya't ko ngamin amarik na ti bara ti pamatag mo. Day talagayam. Apay kiti no sana mabalin. Agyamanak, Albert. Laika, awan ti rumbang nga pagyamanam kanyak. Takas itinakunakon. Pagrubang ti kastoy nga aramidak para kan ka. Senyor, nagadayo manen tinakaiturungan ti imatang yo. Ay, si kamot gayam si Mang. Nakita kayo nga adda ditoy. Iso anang yegak iti inuman nyo. Adtoy, senyor. Agyamanak. Adda ka di parikot, senyor Amado? Diyak amuno makunapay aparikot da ito'y amapaspasamak ita. Ha, Saan mo ta na mailimad kan ka ti amin? Saan ka di? di ka di may papan ka ni senyora? May sadaytan. Ngam ti kang runa na pampanunutek kat ti kasasadi ta nilay ka. Senyor, Nasingpet nilay ka. Isu nga awan na pulos ti panagkitakit ko. Idi inayat ni Albert. Ngam kadagiti mapaspasama kita.
Jak maliklikan ti agdanag para kini Laika. Anya ti kayat asawan ni Don Amado. Gagayem, di uliwain adenggan ti sumagmamanulangan apaset ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimat direksyon June Ributazo. Musika ken computer recording technician Mark Molang. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.